Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Claya, manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naladawak ang nag-eskwela. Iso nga iti edad ko a 19, high schoolak paylaeng. Manulang abulan kat makaturpusak meten. Ngamjak ni namnama, asakbay ti panaggraduar ko kat masikuganak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Claya. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Manulangan abulan. Aktor po sa kon iti high school. At dan tumanan maawat ko ang medal. Kat sigurado, maragsakan to dananang kan tatang. Awagak man gayam ni tatang. Masapul nga agbayad ak iti abang kan allowance ko. Hello, tatang. Kumusta kayong dita? Ninanang ngay? Oh, apay nga imawag ka. Kasapulak nga minti kwarta, tatang. Agbayad ako maiti abang ko. Kan allowance ko. Manun abulan nga awan impaw-paw itiyo. Sige, taanusak nga kita iti magbalin nga pagutangak. Tawan mo't nga rod kwartak. Sige nga ro, tatang. Ninanang ngay? Adda ditoy. Sige, takasaritam. Kumusta ka dita, anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't, nanang. Inton graduation, umay kayon to, Tada kayon to ti mangyukkor iti medal ko. Wen, anak ko. Agan-anad ka dita, Mala, tawagan na kantumanan ni tatang mo. Inton maipawit na ti kwartam. Sige, nanang. Kat agyaman ako, nay. Agan-anad kayo mat dita. Manungal daw tinapalabas. Ngamawan pa lang timpawit ni tatang. Pangala ako nga iti pagbayad ko. Diyak mat kayat apapanawon dak dito boarding house. Awagak man kit din ni Nel. Amang ano at kwartana. Bumuludak pa'y laeng. Hello? Imawag ka mat, babe. Hello, Nel. Kwa, adda ka ti kwartam mabalin abuludan. So kataktumat lang into nagipawit da tatang. Adda ang amangan nukurang da ito Manuti ka sa pulam. 3,000 ko ma, babe. O sige, itulod ko dita dagos mo. Sige nga, Rod. Agyaman ako, nay. Kanayon ako na maulaw. Agbakwarak pa yan. Masikugak sa amutan. Agpagatang klangan iti pregnancy test ka ni Neil. Awagak. Hello? Neil? Apay mo nang? Mabalin ka di ngay gatangan nak iti pregnancy test kit? Kanayo nak namin agsarwa kan agulaw. Amangan no masikugak. Anya? Tsaka mo niya ti aramidag. Manulaangan abulan. Graduation min. Ungtan naklakit di datatang inton mamwanda. Banag adyak kaya ta mapasamak. Nanang, tatang, nalpasan ti graduation.
Intay pa'y mga iti restaurant nga sidag iti eskwelaan mi. Babe, Babe, ma'am, shotgun ti boyfriend ti anak yun. kasta ka di. O ala, umuna kayon, Clea. Tagorder kayon. Sumaruno kami to. Sige, nanang. Lakay. Adda ka di madlaw mo iti anak ta. Ha, ne. Awan mat bagat. Kasla masikop ti anak ta. Madlaw ko ti tiyan na. Ayunan niya. Kun kaslatin mabapay kit di. Ur-urayak nga agpod ni Clea itay. Ngam awan mo timbagbagan. Bayam ti anak ta. Urayong latan nga iso ti mangibaga iti pudno. Jak mabalin abaybay anti anak ta. Lakay. Nanang, tatang. Mabalin ka di ajak pa'y agawid iti lugar tayo. Ha? Ah, Iti anya aga po, anak ko. Kuha, nanang. Ada nga min nagaplayak at trabaho ditoy. Iso ajak pa'y la makaawid. Agtrabaho aklatan. Iti kasta, makaurno nga. di mo kadi kayat ang makita dagiti kakabsat mo, anak ko. Umawag dan tulatan tatang. Awan pagdalagan nyo. Takadwak mo't ni Nel. Di mo ibaga makiasawa kan, Clea. Saan, nanang? Agkuleyo akpay agturpusak pay. Kasta nga min ti arapaap ko. Nanang, tatang. Anya ti plano mi ta, babe? Diyak amuno kasano nga ipudnok kadagi tinaganak ko ama si Kugak. Mga no. Palpaliiwon da ka pa itay. Kasta ka di. Mga no nakadlaw dan. Tinasayat. Agpudno talangan. Ada awag mo. Ni nanang. Sung batam. Mga no napatagtibagana. Hello, nanang. Clea, agpudno ka man kanya. Masikog kanya. Ur-urayan ka nga agpudno itan. Clea, mangmangagnak ka di. Agpudno ka kuman. Saan kan nga agulbod ka na kami anaganak mo? Nanang. Uwan. Masikugak. Sapay la kumatamawatan dak. Tulungan dak kuma. Nailawan kami. Ngaminton may pasngay ko ti anak mi. Ituloy kong tumatlaang ti agadal. Babe, padidyan pa lang ni baby. Tayin ton man pas. Paturugat ton. Sige. Ay, kanayon ang mapuyatan hak. Iso asa anak pala siguro nga agenrol. Inton dumakal ni baby. Ituloy konto ti agadan. Uwan gayam. Naalak iti trabaho iti nagaplayak. Nasayat mo't no kasta, babe. Addan to ti aramaten tayo. Nang runak at addan ni baby. Nel, adda umawawag iti cellphone mo. Sung batam. Hello? Sino daytoy? Ayan ti anak ko. Ni Clea daytoy, ma'am. Kaayan-ayat ti anak yo. Kasta ka di. Ayan ni Nil. Mabalin ka di ang makasaritak? Sige, ma'am. Nel, ninanang mo. Atay. Hello. Apa ngay mawag kayo? Apay sa bali ti simmong bat iti cellphone mo? Anya ti kaya tasawon daytoy? Nanang. Ada girlfriend ko. Kat adan anak mi.
Saan mo nga inbagbaga kanyak? Mabuto nga. Tamangan no. Ayan nyo ita. Agab-abang kami, nanang. Mabalin mo't siguro ayawid mo ti pamilyam di kay ayan tayo. Sayang ti kwarta apagabang yo. Oo, nanang. Agsagana kan, babe. Tagawid ta ijayan mi. Itikas ta. Saan taon na magastusan iti abang? Sige, alaampay lang nga rod ni baby. Tagsukatakpay. Sige. Kan awagam dagiti naganak mo. Ipakaamong nga agawid ta ijayan mi. Sige, awagak ida kalpasan ang makasukatak. Babe, sigurado ka iti dayto eh. Wan. Ala, awagan pa ni nanang mo. Tay pakaamom ti plano ta. Sige. Hello, nanang? Hello. Oh, anya ti ibagam, Clea. Kwa nanang, agawid kamin ijay lugar, Daniel. Iti kasta, saan kamin nga agabang? Ay, adda kada kayo dayta, anak ko. Mabalin nyo mo ti agawid dito'y balay, no kayat yo. Ha? No kasta nanang? Saan kayon agumurgura? Ay na anak ko, apay agumura akat adda ditan. Awan ti mabalin tayo. Sige nga rod nanang. Inton Christmas, agawid kamin to dita. Kumusta mo't ni tatang? Ay kat nasaya at lata, anak ko. Sige nga rod nanang. Taagawid kami payla ije balay, Daniel. Neil, duwan ti tawan ti anak ta. Mabalin ka di nga agiskwela akmanan? Una, siya kung timang banta iti anak ta. Igad mo kit diti panagadal mo, wan? Anya ti kunam, Clea? Agiskwela ka manan? Wen ko matatang. Iti kasta, napimpintas to ti master kak a trabaho. Ay kat no iso ti plano. Suportaran ka. Tamanugang kaket nga rod. Adamanan bayadak iti eskwelaan mi. Hanggang awan ti pagbayad ko. Ni nga tatatang. Amangan no ada maipabulod na. Awagak man kit di. Hello? Tatang? Hello. Anya man ang tibagam? Mabalin ka diti dumawat iti kwartayo, tatang. Kasapulak ngamin ti pagbayad ko iti tuition ko. Desisyon mo nga agiskwela manan. Awan tinamnamaam a kwarta kanyak. Ninanang mo ti pangibagam no adda kwartana. Ha? Tatang? Ay, inidap na ti cellphone na. Aging gaita. Nasakit pala tinakam na kanyak. Agam, anya nga ruwad. Agam, ikarigatak lata ti agadal anaimbag. Barang makaturpusak. Kat adan to tinapintas at trabaho amastra kahak. Asikas mo mati anak ta, Nabanugak, Neil. Mabalin ka di asikapay lang. Nabanugak mo't anak bantay. Kinsaan arason day ta panagiskwela, tatno di mo maasikaso ti anak ta. Neil, apay akas takamatan. Para matlang kada tayo daytoy ngar aramidag. Para kada tayo, wano para lang kan ka. Anya? Ne, anya man ti pagapapaan nyo ay No anya man ti pagapapaan nyo, ornusan nyo anaimbag. Babe, Apay. pasensya anak no nyaman tinaisawang ko kan kay di rabi. Pakawanan na ko ma. Maawatan ka, Neil. Sapay ko matadimon ulitan pa. I love you, babe. Kumusta ti panagadal mo? Nagrikat.
nangruna kat adda part-time job ko. Ang ikarkarigatak lata. Nasayat no kasta. Ala, igaad mo ti panagadal mo. Tainton makaturpos ka, kat adanton trabaho. Adanton ipanakal mo kadagiti naganak mo. Happy graduation, babe! Thank you, babe. Ay nakaturpusak matlangan iti kolehyo. May sakon a nurse. When, babe? Babe? Apay. Ay na, congratulations anak ko. Nakaturpos ka matlangan. Ay na, pasensya ka. No di mi imbagbag ang atendaran miti graduation mo. Kaya't da ka ngamin asorpresaan. Nanang. Clea, anak ko. Alaak da ito'y agundaway. Tapno agkidawak iti pamakawan. Sapay ko mata mapakawan na. Taginura ka idi. Wen tatang, maawatan kayo. Gaputan nagbidutak mat idi. Katagyaman nagtanda kayo. Nabayagan ang napakawan kayo. Nanang, tatang. Anak ko. Anak ko. Itanta nakaturpos ka, Clea. Mabalin kayo nga agkalaysa. Ay, agyaman kami, tatang. Agyaman kami, tatang. Nagasatak, tanaanos ti ina ken ama ni Niel, ket tinulungan ken sinuportaran dak iti planok a makaturpos. Nakaturposak nga rod iti panagadal ko. Kalpasan na, nagkalaysa kami kini Niel. Ita, agtrab-trabaho ak iti maysa nga ospital. Ket nimet Niel, naala nga assistant iti maysa a hardware shop. Gaputawan ti agbantay iti anak mi, nagboluntaryo met ni nanang ko. Banag, anakapalag-an iti riknak. Alakastan, ket agyaman ak iting kay panangidrama iti pakasarita. Tuy pagayam mo, Clea. Pagayam Clea, nagagat ka anagadal, ket nakaturpos ka. Nga ita, adaan ka iti panggetan. Ket saan mo met aliplipatan dagiti katugangam, nga isu tinang tulongkan ka a makaadal. Ituloy mo ti agbalin a natibker, kan ituloy mo ti kinasayaat mo nga asawa kan ina iti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad iti nagan a Clea iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.